Nyob zoo na, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb mus saib seb los tes loj npaum cas na. Saib tej no los tes loj kawg nkaus li. Nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no ces yog los tes loj li no ces yeej yog los loj kawg nkaus li na. Dawb paug xwb. Tau yus pw ib hmo txias to xwb tsis hnov sov li los los tes loj no. Ntshe tej ub tej no yuav tuag tag. Tej no mas tes dawb paug xwb, sab dawb paug xwb. Tej kab tsib tej ub tej no ces tuag tag li los tsoom phooj ywg. Kab tsib tej ces ib hnub tuag zus ib hnub tuag zus xwb. Tej no mas tes loj tiag tiag li na. Tes mas dawb paug xwb os. No mas tes li tes xwb na, sab dawb paug xwb. Tsam no twb tshav tshav ntuj tuaj tiam sis mas tsis tau yaj li na. No no li os. No tiag tiag li, tej no ces tes dawb paug xwb na. No mus no tus pem no tseem caij tus tsheb thiab na. No tiag tiag mus ko taw xwb los twb hnov txias li txias xwb. Tej no mas sam tes dawb paug xwb os. No no li. Tej no, tej no ces tes li tes dawb paug xwb na. Tej no mas tes dawb paug xwb. Seb no npaum no mas tseem muab tus nyuj no khi tid no thiab na. Koj tsis ntshai nyuj txhav los? Los tes mus no koj tsis ntshai nyuj txhav los? No koj coj mus puas nrau a? Koj nim paub ntag. Kuv tus dab laug no mas nyiam nyuj tiag tiag li na. Hnub koj ntsis koj tsis kam ces koj sab na. Koj tso no koj tso nrau leej twg tus? Nws tsis kam yom? Cia kom swm tshav tso. Swm tshav ces lawv yeej kawg sab xwb. Nyuj zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nraug tiag tiag li. Koj yuav li cas los lawm? 20 lab los ntag. Nyuj zoo nkauj tiag tiag na. Nws yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb tiam sis nyiam nyuj ces kim los nws cia li yuav kiag ntag. Nyiam nyuj tiag tiag kuv tus dab laug no. Nyuj zoo nkauj heev li. Kuv tus dab laug no mas nyiam nyuj tas zog, twb pw los tseem sawv rov qab los tsuav zaub rau noj tib si na. Nyiam nyuj tiag tiag, nyuj zoo nkauj tshaj plaws li. Ua cas ho muab na? Muaj qhov muag. Nqa qaub tuaj rau nyuj haus na. No tiag tiag, tsam no twb yog tshav ntuj, ib txhia tes yaj tag lawm, yog tias tsis tshav ntuj thiab mas ntshe xyov los no tiag tiag li tawm tsis taus li, tej tsawb tim no ces tuag dub zus dub zus li na, los tau ob tag kis no xwb na. Phais kiag koj rau no ntag. Koj mas hlub nyuj dhau heev lawm. Muab qaub rau nyuj noj. Paim kua xwb los yog muab lub, paim rau ib lub dab tsi koj mam hliv rau hauv. Nkag qhov muag puas yog? Xav luag dhau. Koj muab paim rau ib lub dab tsi koj mam laub saum qhov ntswg mus xwb thiaj li haus laib, koj ces txeej tas. Nws tsis rua ncauj es. Muab qaub rau nyuj noj, noj nqos kiag. Hlub nyuj tiag tiag li. Yuav tau tus nyuj zoo nraug mas tsis hnov no mas sawv ntxov li ntxov. Ntxim qab mus no na, kuv twb tsis xam maj noj na. Poj niam noj xum tsis kam los. Nyem saum qhov ntswg mus mas. Nws paub tias qab thiab nws noj kiag xwb hos. Muab kiag cev kiag rau nws noj thiab mas. Kuv tus nyuj kuv nyuam qhuav iab noj qaub hnub no xwb na. Kuv tus nyuj kuj noj qaub kawg na. Ntxov li ntxov mas tam sim muab qaub rau nyuj noj tiag tus no na. Nyuj zoo nkauj tiag tiag li tus nyuj no. Tus kub zoo nkauj no. Los los tes sim coj nyuj los khi rau no. Yob kawg. Mus saib tes no, tshav ntuj tuaj ces tes yaj na, yaj zus yaj zus li no. Me ntxhais, ua rau twg ne? Tes loj kawg nkaus li. Txawm li no rau peb sawv daws saib os. Ib xyoos los tes ib zaug xwb no kawg nkaus ntsim ntsim kawg nkaus li nyob toj siab mas tsis muaj ris tsho tej rau me nyuam hnav mas no tiag tiag li. Pw ib hmos mas txias zias xwb na. Txias zias xwb tej no mas sam tes loj loj kawg nkaus li. Saib koj tsib tej seb koj tsib puas tuag. Koj tsib yuav tuag tes tag lauj. Los tes ob tag kis no, tag kis no hmo mas kuj tsis raug sab cas thiab na, tiam sis tag kis no ces zoo nkaus li kuj raug tes sab kawg li tej no, raug tes twb tuag tag ntshe me nyuam tsis tau noj lauj, tshuav ob tsob nyuag no xwb. Tshuav tsob no tiam sis mas cas tshwm sim los tes rau thiab, ces me nyuam tsis tau noj lauj, tej no tuag tag. Los los tes li na tsoom phooj ywg. Tej no ces tes dawb paug xwb os, twb yog tshav ntuj tuaj lawm es tes yaj tag ib txhia lawm os. Tes koj tsib no tab tom sam lwg, lwg txias txias tas zog ces nws tuag tag li na. Muab yees yees li no rau peb sawv daws tau saib, zaum kuv mam li ho yees rau peb sawv daws tau saib dua na tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus.